Assalamualaikum teman-teman, apa kabar? Sebelum kita mulai tutorialnya, jangan lupa subscribe channel aku, like, dan komen. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya agar kalian dapat video terbaru aku. Jangan lupa ya subscribe, karena subscribe itu gratis teman-teman, gratis, tis. Oke teman-teman, karena sebelumnya aku sudah menyiapkan 20 sound effect populer bebas copyright. Nah, kalian bisa download di channel aku, ketik aja Tere Herawati. Langkah pertama yaitu kalian salin linknya dulu untuk mendownload. Pertama kalian klik yang titik 3 di bawah video YouTube ini atau video yang 20 sound effect populer. Klik yang tanda 3 titik 3. Setelah itu kalian klik bagikan. Setelah bagikan, kalian klik salin link. Klik. Setelah itu teman-teman ketik aja YouTube Converter seperti ini teman-teman. Setelah itu kalian buka, telusuri aja. Nah, setelah terbuka teman-teman klik aja yang YouTube Convert and Downloader Convert to MP4 MP3 P. Nah, klik yang di atas sekali, di atas itu ya teman-teman. Kalian pasti di antara kalian sudah pasti ada yang tahu cara ini. Setelah sudah terbuka seperti ini teman-teman, tekan aja. Setelah itu tempel link yang sudah kita copy tadi. Tempel. Kalau sudah kita pilih formatnya menjadi MP4 atau menjadi MP3. Nah, kan kita download tadi sound effect-nya tadi kan bentuknya video tuh, belum diganti menjadi audio. Nah, di sini kita akan merubah video yang sound effect tadi menjadi MP3 teman-teman. Kalau misalnya menjadi MP4 kan nggak bisa tuh kita masukkan ke video YouTube kita mau dijadikan sound effect. Nah, jadi kita ganti menjadi MP3 agar ia menjadi audio teman-teman. Setelah itu kita pilih aja MP3. Kalau sudah kita klik start, tunggu aja teman-teman sampai 100. Ini agak lama ya, tergantung di jaring internet kita teman-teman. Kita tunggu aja sampai, nah ternyata agak cepat teman-teman. Setelah itu kita tunggu dulu prosesnya. Kalau prosesnya sudah selesai, teman-teman klik aja download. Dia akan mengunduhnya, teman-teman. Nah, akan aku potong aja yang proses ini agar cepat waktunya, agar tidak menghabiskan waktu. Kita potong aja. Kita lihat hasil downloadnya aja, teman-teman. Langkah kedua yaitu teman-teman download di Play Store, ketik MP3 Cutter and Ringtone Maker. Nah, guna dari aplikasi ini yaitu untuk memotong audio yang kita belum pisahkan tadi teman-teman, atau sound effect yang masih tergabung tadi teman-teman, untuk kita potong menjadi satu persatuan teman-teman. Ketik aja ya yang MP3 Cutter and Ringtone Maker. Ini langkah kedua. Setelah itu kalian download. Di sini karena aku sudah download MP3 Cutter and Ringtone Maker-nya, teman. Jadi aku cuman kasih contoh aja. Nah, proses selanjutnya yaitu kita potong sound effect-nya menjadi satu persatuan. Nah, beginilah teman-teman penampakannya.
Kalau kalian sudah download atau sudah diinstal, setelah itu kalian klik yang cut a song atau musik. Nah, inilah teman-teman sound effect yang sudah kita download tadi ya teman-teman, yang aku lewatkan tadi, yang aku skip. Nah, 20 sound effect tadi, klik. Nah, beginilah teman-teman kalau sudah dibuka. Nah, di sini fungsi dari yang bentuk segitiga di atas ini atau kotak yang ada segitiga di dalamnya itu untuk memotong batas awalnya. Nah, sedangkan yang di bawah ini untuk memotong batas akhirnya. Aku akan kasih contoh. Kita putar dulu sound effect-nya. Jadi contohnya seperti itulah teman-teman. Kalau teman-teman mau memotongnya, kalian harus setel dulu musiknya atau play dulu seperti ini. Nah, jadi batasnya yang di sini. Kalian bisa play aja musiknya atau sound effect-nya tadi. Berarti batasnya sebatas ini. Nah, garis yang ini teman-teman, kita play lagi sound effect-nya sudah pas atau belum. Kalau sudah, kalian klik aja yang bentuk kotak-kotak di sebelah kanan atas. Nah, yang bacaan ringtone itu kalian ubah menjadi musik. Setelah itu namanya boleh kalian rubah semau kalian. Di sini aku mau buat menjadi sound effect 1 karena aku lupa teman-teman nama sound effect yang tadi. Jadi aku mau buat sound effect 1. Setelah itu kalau sudah diganti nama musiknya, sound effect tadi, kalian save. Langkah selanjutnya atau terakhir, kita cek audio musik sound effect tadi tersimpan atau belum teman-teman. Biasanya dia tersimpan di internal. Nah, di internal. Setelah itu kalian cari yang media. Kalau sudah media audio, kita klik musik. Nah, inilah sound effect 1 tadi teman-teman. Kita coba. Nah, itulah hasilnya teman-teman. Kalian bisa potong terus sound effect mana yang kalian mau. Kalian potong terus simpan lagi. Oke teman-teman, itu aja tutorial cara download sound effect plus cara memotongnya. Bagi kalian yang suka video aku, jangan lupa like, komen, dan bagi kalian yang belum subscribe channel aku. Karena subscribe itu gratis teman-teman. Bye, wassalamualaikum.